Jadis, si je me souviens bien, ma vie était un festin où s'ouvraient tous les cœurs, où tous les vins coulaient. Un soir, j'ai assis la beauté sur mes genoux, et je l'ai trouvée amère, et je l'ai injuriée. Je me suis armé contre la justice. Je me suis enfui aux sorcières, aux misères, aux haines. C'est ainsi que mon trésor a été confié. Je parvins à faire s'évanouir dans mon esprit toute l'espérance humaine. Sur toute joie pour l'éclairer, j'ai fait le bon sourd de la bête féroce. J'ai appelé les gros recours en périssant, mordre, la crosse de leur fusil. J'ai appelé les fléaux pour m'étouffer avec le sable, le sang. Le malheur a été mon dieu. Je me suis allongé dans la boue. Je me suis séché à l'air du crime, et j'ai joué de bon retour à la fuite. Et le printemps m'a apporté la fleurie de l'idiot. Or, tout dernièrement, m'étant trouvé sur le point de faire le dernier couac, j'ai songé à rechercher la clé du festin ancien comme l'appelait Gacourbetti. La charité est cette clé. Cette inspiration prouve que j'ai rêvé. Tu resteras hyène, serait cru le démon qui me couronna de si aimable pavé. Gagner la mort avec tous tes appétits et ton égoïsme et tous les péchés capitaux. Ah, j'en ai trop pris, mes chers Satan, je vous en conjure. Une prunelle moins irritée. Et en attendant les quelques petites lâchetés en retard, vous qui aimez, dans l'écrivain à l'absence des facultés descriptives ou instructives, je vous détache ces quelques hideux feuillets de mon carnet de damnés. Mauvais sang. J'ai eu de mes ancêtres gaulois l'œil bleu blanc, la cervelle étroite et la maladresse dans la lutte. Je trouve mon habillement aussi barbare que le leur, que je ne dure pas ma cheville. Les Gaulois étaient les écorcheurs de bêtes, les brûleurs d'herbe les plus ineptes de leur temps. Deux jets d'idolâtrie ou l'amour du sacrilège, dont tous les vices collèges, luxure, magnifique la luxure, surtout mensonge et paresse. J'ai horreur de tous les métiers, maîtres et ouvriers, tous paysans ignobles. La main à plume vaut la main à charrue. Quel siècle à main, je n'aurai jamais ma main. Après, la domesticité mène trop loin. L'honnêteté de la mendicité me navre. Les criminels dégoûtent comme des châtrés, moi. Je suis intact et ça m'est égal. Mais qui a fait ma langue perfide tellement qu'elle est guidée et sauvegardée jusqu'ici ma paresse. Sans me servir pour vivre même de mon corps. Et plus oisif que le crapaud, j'ai vécu partout. Pas une famille d'Europe que je ne connaisse. J'entends des familles comme la mienne qui tiennent tout de la déclaration des droits de l'homme. J'ai connu chaque fils de famille. Si j'avais des antécédents à la quelconque de l'histoire de France, mais non rien. Il est bien évident que j'ai toujours été race inférieure. Je ne peux comprendre la révolte. La race ne se sauva jamais pillée comme le loup ou la bête qui n'ont pas tué. Je me rappelle l'histoire de la France qui est née de l'église, accompagnant le voyage de Père Sainte, j'ai dans la tête des contes et dans le cœur du Seigneur, les jours de Byzance, les remparts de Soline, de Marie, la Théodicée, crucifiée, s'éveille en moi comme une féerie profane. Je suis assis les creux, sur les pots cassés des orties au pied d'un mur, rongé par le soleil. Plus tard, être, j'aurais bivaqué sous les nuits d'Allemagne. Là encore, je danse le sabbat dans une rouge clairière, avec des vieilles et des enfants. Je ne me souviens pas point de cette terre-ci et le christianisme. Je n'en finirai pas de me revoir dans ce passé, mais toujours seul, sans famille, même quelle langue parlais-je. Je ne me vois jamais dans les conseils du Christ, ni dans les conseils des seigneurs représentants du Christ. Qu'étais-je au siècle dernier? Je ne me retrouve qu'aujourd'hui. Plus de vagabonds, plus de guerres vagues. La race inférieure a tout couvert, le peuple commandé. La raison, la nation et la science. Pour la science, on a tout repris, pour le cœur, pour l'âme. Le viatique, on a la médecine et la philosophie. Les remèdes de belles femmes et les chansons populaires arrangées. Et les divertissements des princes. Et les jeux qu'ils interdisaient. Géographie, cosmographie, mécanique, chimie, la science, la nouvelle noblesse, le progrès, le monde marche, pourquoi ne tournerait-il pas? C'est la vision des nombres. C'est très certain, c'est oracle ce que je dis, je comprends, ne sachant m'expliquer sans parole païenne, je voudrais me taire. Le sang païen revient, l'esprit est proche, pourquoi Christ ne met-il pas en donnant à mon âme noblesse et liberté? Hélas, l'évangile a passé. L'évangile, j'attends Dieu avec gourmandise. Me voici sur la plage armoricaine que les villes s'allument dans le soir, ma journée est faite. Je quitte l'Europe. L'air marin brûlera mes poumons. Les climats perdus me tanneront, nager, broyer l'herbe, chasser, fumer, surtout boire. Des liqueurs fortes comme du métal, bouillant comme faisaient ses chers ancêtres. Autour des feux, je reviendrai avec des membres de fer, la peau sombre, l'œil furieux. Sur mon masque, on me jugera d'une race forte. L'heure de l'ordre serait oisif et brutal. Les femmes soient féroces, infirmes, autour des pays chauds. Ils sont liés aux affaires politiques. Sauvé. Maintenant, je suis mon titre de la reine de la passion. Le meilleur, c'est pas seulement la génie, je ne pars pas. Apprenez les chemins d'ici, chargés de novices. Le fils qui a poussé ses racines en souffrance, une côté des marches de raison, qui montent au ciel, le bas, la grâce, la crème, la dernière innocence, et la dernière timidité se dit, ne pas porter au monde mes dégoûts et mes trahisons. Allons, la marche, le fardeau, le désert, l'ennui et la colère. À qui me louer, quelle bête faut-il adorer, quel saint image attaque-t-on, quel cœur briserai-je, quel mensonge vais-je tenir, dans quel sang marcher?
marteau se garder de la justice, la vie dure, l'abrutissement simple, soulever le poing desséché, le couvercle du cercueil, s'asseoir, s'étouffer. Ainsi, point de vieillesse, ni de danger. La terreur n'est pas française. Ah, je suis tellement délaissé que j'offre à n'importe quelle divine image des élans vers la perfection. Oh, mon abnégation, oh, ma charité merveilleuse, ici-bas pourtant des profondes dominées. Suis-je bête? Encore tout enfant, j'admirais le forçat intraitable sur qui se referme toujours le bagne. Je visitais les auberges et les garnis qui leur est sacré par son séjour. Je voyais avec son idée le ciel bleu et le travail fleuri de la campagne. Je flairais sa fatalité dans les villes. Il avait plus de force qu'un saint, plus de bon sens qu'un voyageur, et lui seul, pour témoin de sa gloire et de sa raison. Sur les routes, par des nuits d'hiver, sans gîte, sans habits, sans pain, une voix étreignait mon cœur gelé. Faiblesse ou force, te voilà, c'est la force. Tu ne sais ni où tu vas, ni pourquoi tu vas. Entre partout, réponds à tout. On ne te tuera pas plus que si tu étais cadavre. Au matin, j'avais le regard si perdu et la contenance si morte que ceux que j'ai rencontrés ne m'ont peut-être pas vu. Dans les villes, la boue m'apparaissait soudainement rouge et noire, comme une glace quand un lampe circule dans la chambre voisine, comme un trésor dans la forêt. Bonne chance, criai-je, je voyais une mer de flammes et de fumée au ciel, et à gauche, à droite, toutes les richesses flambant comme un milliard de tonnerres. Mais l'orgie et la camaraderie des femmes m'étaient interdites. Pas même un compagnon. Je me voyais devant une foule exaspérée, en face du peloton d'exécution, pleurant du malheur qui m'eût pu comprendre et pardonnant comme Jeanne d'Arc. Prêtre, professeur, maître, vous vous trompez en livrant à la justice. Je n'ai jamais été aussi, je n'ai jamais été chrétien, je suis de la race qui chantait dans le supplice. Ce soir, je suis une bête. Oui, je me suis formé à votre manière. Je suis une bête. Je me laisse emprisonner. J'ai déterminé de vous une manière véritable. Chant, tu es nègre, magistrat, tu es nègre. Général, tu es nègre. Empereur, vieille démon Jésus, tu es nègre. Tu es plus de liqueur non taxé de la fabrique de Satan. Ce peuple est inspiré par la fièvre et le cancer. Infirmes et vieillards sont tellement respectables qu'ils demandent à être guidés. Le plus malin est de quitter ce continent où la folie rôde pour pourvoir d'otages ces misérables. J'entre au vrai royaume des enfants de Cham. Connais-je encore la nature, me connais-je? Plus de mots. J'ensevelis les morts dans mon ventre, crie, tambour, danse, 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 danse. Je ne vois même pas l'heure où les blancs débarquant, je tombe en néant. Faim, soif, crie, danse, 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 danse. Les blancs débarquent, le canon, il faut se soumettre au baptême. S'appuyer, travailler, j'ai reçu encore le coup de la grâce. Ah, je ne l'avais pas prévu, je n'ai point fait le mal. Le jour du maître léger, le repentir me sera épargné. Je n'aurais pas eu les tourments de l'âme presque morte au bien. Où remonte la lumière sévère comme les cierges funéraires. Le sort du fils de famille, cercueil prématuré couvert de limpides larmes. Sans doute la débauche est bête, le vice est bête. Il faut jeter la pourriture à l'écart. Mais l'horloge ne sera pas arrivée à ne plus sonner qu'à l'heure de la pure douleur. Vais-je être enlevé comme un enfant pour jouer au paradis, dans l'oubli et tout le malheur? Vite! Est-il d'autres vies? Le sommeil dans la richesse est impossible. La richesse a toujours été bien publique. L'amour divin seul octroie les clés de la science. Je vois que la nature n'est qu'un spectacle de bonté. Adieu, chimère. L'idéal, erreur. Le chant raisonnable des anges s'élève du navire sauveur. C'est l'amour divin, deux amours. Je puis mourir de l'amour terrestre, mourir de dévouement. J'ai laissé des âmes dont la peine s'accroîtra de mon départ. Vous me choisissez parmi les naufragés, ceux qui restent. Sont-ils pas mes amis? Sauvez-les. La raison menée, le monde est beau. Je bénirai la vie. J'aimerai les frères, ce ne sont plus des promesses d'enfance. L'espoir d'échapper à la vieillesse et à la mort. J'ai fait ma place et je vois Dieu. Mon amour ira, je débauche le fond, je sais plus excellent. Et les désastres, tout mon fardeau est déposé. Et si on sans vertige, d'étendre le monde de sens. Je ne serais pas capable de demander le réconfort d'une bastonnade. Je ne crois pas embarquer pour une noce avec Jésus-Christ pour beau-père. Je ne suis pas prisonnier de ma raison, j'ai dit Dieu. Je veux la liberté dans le salut, comment la poursuivre? Les goûts frivoles m'ont quitté, plus besoin de dévouement, ni d'amour divin. Je ne regrette pas le siècle des cœurs sensibles. Chacun a sa raison, mépris et charité. Je retiens ma place au sommet de cette angélique échelle de bon sens. Quant au bonheur établi domestique ou non, je ne peux pas, je suis trop dissipé, trop faible. La vie fleurit par le travail. Vieille vérité, moi. Ma vie n'est pas assez pesante, elle s'envole et flotte loin au-dessus de l'action, ce cher point du monde. Comme je deviens vérifié à manquer de courage. Aimer la mort, si Dieu m'accorderait le calme céleste, aérien, la prière, les saints, les actes corrects, les artistes comme les enfants, grâce continuelle, mon innocence pour pleurer, pleurer, la vie à la force menée par tous. Passez, voici la punition, en marche. Moi, le poumon brûle, les tempes grondes, la névrose dans mes
l'usure par ce soleil, le cœur, les membres, combat. Je suis faible, les autres avancent. Les outils, les armes, le temps, feu. Finis sur moi là où je me rends, lâche, je me tue. Je me jette aux pieds des chevaux. Ah, je m'y habituerai, ce serait la vie française. Le sentier de l'honneur. Nuit de l'enfer. J'ai avalé une fameuse gorgée de poison. 3 fois béni soit le conseil qui m'est arrivé. Les entrailles me brûlent. La violence du venin tord mes membres, me rend difforme, me terrasse. Je meurs de soif, j'étouffe. Je ne puis crier. C'est l'enfer, l'éternelle peine. Voyez comme le feu se relève. Je brûle comme il faut. Va, démon. J'avais entrevu la conversion au bien et au bonheur du salut. Et je décris la vision. L'air de l'enfer. Ne souffre pas les unes. C'était des millions de créatures charmantes. Un surplus à spirituel. La force et la paix, les nobles ambitions, que sais-je. Les nobles ambitions. Mais c'est encore la vie. La damnation est éternelle, un homme qui veut se mutiler. Mais bien d'aller, n'est-ce pas? Je me prends l'enfer donc j'y suis. C'est l'exécution du catéchisme. Je suis esclave de mon baptême. Parents, vous avez fait mon malheur, et vous avez fait le vôtre. Pauvre innocent, l'enfer ne peut attaquer les païens, c'est la vie encore. Plus tard, les délices de la damnation seront plus profondes. Un crime vite que je tombe au néant de par la loi humaine. Tais-toi, mais tais-toi, c'est la honte. Le reproche ici, Satan qui dit que le feu est ignoble, que ma colère est affreusement sotte. Assez, des erreurs qu'on me souffle. Magie, parfum faux, musique puérile, et dire que je tiens la vérité, que je vois la justice. J'ai un jugement saint et arrêté. Je suis prêt pour la perfection. Orgueil, la peau de ma tête se dessèche, pitié Seigneur, j'ai peur. J'ai soif, j'ai soif. À l'enfance, tout sur le lac. Le clair de lune, quand le clocher sonne les 12. Le diable était couché à cette heure. Marie Sainte Vierge, horreur de ma bêtise. Là-bas ne sont pas des ammonites qui me veulent du bien et venir. J'ai un oreille sur la bouche, elles ne m'entendent pas. Ce sont des fantômes. Jamais personne ne pense à autrui, on n'approche pas. Je suis ici, c'est certain. Les hallucinations sont innombrables. C'est bien ce que j'ai toujours eu. Plus de fois en histoire, depuis des principes, je m'enterrais. Poètes et visionnaires seraient jaloux. Je suis 1000 fois le plus riche. Soyons avares comme la mer. Ah ça, l'horloge de la vie s'est arrêtée tout à l'heure. Je ne suis plus au monde. La théologie est sérieuse, l'enfer est certainement en bas, et le ciel en haut. Extase, cauchemar, sommeil dans un nid de flammes. Que de malice dans la tension, dans la campagne. Satan, Ferdinand court avec les graines sauvages. Jésus marche sur les ronces purpurines sans les courber. Jésus marchait sur les os irrités. La lanterne nous le montra debout, blanc, à des tresses brunes, au flanc d'une vague d'émeraude. Je vais dévoiler tous les mystères. Mystères religieux, naturels, mort, naissance, passé, cosmogonie. Néant, je suis maître en fantasmagorie du côté. Il n'y a personne ici, il y a quelqu'un. Je ne voudrais pas répondre à mon trésor. Veut-on des chants nègres, des danses de Houri? Veut-on que je disparaisse, que je cours à la recherche de l'amour? Veut-on que je fasse de l'homme pour mettre du bon pour cette page? Je vais tous voler. Les petits enfants, les petits. Je vais pour vous sauter. Les hommes, les lieux. Pauvres hommes, travailleurs, je ne demande pas de prière. Avec votre confiance seulement, je serai heureux. Et pensons à moi. Ceci me fait peur regretter le monde. J'ai eu la chance de ne pas souffrir plus. Ma vie ne fut que folie douce. C'est regrettable. Bah, faisons toutes les grimaces imaginables. Décidément, nous sommes hors du monde. Plus aucun son. Mon tact a disparu. Mon château, ma saxe, mon bois de saule, les soirs, les matins, les nuits, les jours. Suis-je là? Je devrais avoir mon enfer pour la colère. Mon enfer pour l'orgueil et l'enfer de la caresse. Un concert d'enfer. Je meurs de lassitude, c'est le tombeau, je meurs des ovaires. L'horreur de l'horreur. Satan. Je me dissoudre avec le charme. Je réclame un coup de fourche et une goutte de feu pour remonter à la vie et jeter les yeux sur nos difformités et ce poison, ce baiser de vie, la faiblesse, la cruauté du monde. Mon Dieu, pitié, cachez-moi, je me tiens trop mal. Je suis caché, je ne le suis pas. C'est le feu qui se relève avec son damné. Délire un, vierge folle, l'époux infernal. Écoutons la confession d'un compagnon d'enfer. Ô divin époux, mon Seigneur, ne refusez pas la confession de la plus triste de vos servantes. Je suis perdu, je suis saoul, je suis impur, quelle vie. Pardon, divin Seigneur, pardon, oh pardon. Que de larmes, et que de larmes, encore plus tard, j'espère. Plus tard, je connaîtrai le divin époux. Je suis né soumise à lui, l'autre peut me battre maintenant. À présent, je suis au fond du monde. Oh mes amis, non pas mes amis, jamais les délires.
semblable, est-ce bête? Je souffre, je crie, je souffre vraiment, tout pourtant vers nous, chargé de mépris et d'inépuisable cœur. Enfin, faisons cette confidence, quitte à la répéter 20 autres fois, aussi morne, aussi insignifiante. Je suis esclave de l'esprit infernal, celui qui a perdu les vierges folles. Ce bien ce démon-là, parce que ce n'est pas un fantôme, pour moi qui ai perdu la sagesse, qui suis damné et mort du monde. On ne me tuera pas, comment vous décrire, je ne sais même plus parler. Je suis en deuil, j'ai peur, je pleure, un peu de fraîcheur, Seigneur, si vous voulez bien. Je suis veuve, j'étais veuve, mais oui, j'ai été bien sérieuse jadis, et je ne suis pas née pour devenir squelette. Il eût été presque un enfant, ses délicatesses mystérieuses m'avaient séduite. J'ai oublié tout mon devoir humain pour le suivre. Quelle vie, la vraie vie est absente. Nous ne sommes pas au monde. Je vais où il va, il me faut. Et souvent il s'emporte contre moi, dans la pauvre âme. Le démon, c'est bien un démon, vous savez, ce n'est pas un homme. Il dit, je n'aime pas les femmes. L'amour est à réinventer, on le sait. Elles ne peuvent plus pourvoir une position assurée. La position gagnée qui aurait voté son autre côté. Et il ne reste que 3 débats au nom du mariage aujourd'hui. Ou bien je vois des femmes avec les signes du bonheur dans moi. J'aurais pu faire de bonnes camarades, dévorées tout d'abord par des brutes sensibles comme des bûchers. Je l'écoute faisant de l'infamie une gloire, de la cruauté un charme. Je suis de race lointaine, mes pères étaient scandinaves, ils se perçaient les côtes, buvaient leur sang. Je me ferais des entailles par tout le corps. Je me tatouerais, je veux devenir hideux comme un mongol. Tu verras, je hurlerai dans les rues, je veux devenir bien fou de rage. Ne me montre jamais de bijoux, je ramperai, me tordrai sur le tapis. Ma richesse, je la voudrais tacher le sang partout. Jamais je ne travaillerai. Plusieurs nuits, son démon me saisissant, nous nous roulions. Je luttais avec lui. Les nuits souvent ivres, il se poste dans les rues, dans des maisons pour m'épouvanter mortellement. On ne me coupe pas vraiment le cou, ce sera dégoûtant. On s'éjoue libre et marcher avec l'air du crime. Parfois il parle en une façon de plateau attendri. De la mort qui fait repentir, malheureux qui existe certainement, et qui venir quelque part déchire les cœurs. Dans les beaux jours de mes journées brillantes, on pleurait en considérant ceux qui nous entouraient. Détail de la misère. Il relevait les ivrognes dans les ruines. Il avait la pitié d'une mère méchante pour les petits-enfants. Il s'en allait avec les gentillesses de petite fille au catéchisme. Il feignait d'être éclairé sur tout. Commerce, art, médecine. Je le suivais. Il le faut. Je voyais tout le décor dont en esprit il s'entourait. Vêtements, draps, meubles. Je lui prêtais des armes. Une autre figure. Je voyais tout ce qui le touchait comme il aurait voulu le créer pour lui. Quand il me semblait avoir l'esprit inerte, je le suivais, moi, dans des actions étranges et compliquées, loin, bonnes, mauvaises. J'étais sûr de ne jamais entrer dans son monde. À côté de son cher corps endormi, et d'heures des nuits j'ai veillé, cherchant pourquoi il voulait tant s'évader de la réalité. L'un des hommes, mais pareil jeu, je reconnaissais sans craindre pour lui qu'il pouvait être un sérieux danger pour la société. Il a peut-être des secrets pour changer la vie, me répliquai-je. Non, il ne fait qu'en chercher. Enfin, sa charité est ensorcelée, et j'en suis la prisonnière. Aucune autre âme n'aurait assez de force, force de désespoir, pour la supporter, pour être protégée et aimée par lui. D'ailleurs, je ne me le figurais pas avec une autre âme. On voit son ange, jamais l'ange d'un autre, je crois. J'étais dans son âme comme dans un palais qu'on a vidé pour ne pas voir une personne si peu noble que vous. Voilà tout. Hélas, je dépendais bien de lui. Donc que voulait-il avec mon existence terne et lâche? Il ne me rendait pas meilleur s'il ne me faisait pas mourir. Tristement dépité, je lui dis quelquefois, je te comprends, il haussait les épaules. Ainsi mon chagrin se renouvelait sans cesse, et me trouvant plus égaré à mes yeux, comme à tous les yeux qui auraient voulu le fixer. Comme à tous les yeux qui auraient voulu le fixer, si je m'eusse été condamné pour jamais à l'oubli de tous. J'avais de plus en plus faim de sa bonté. Avec ses baisers et ses étreintes amis, j'étais bien un ciel, un sombre ciel. J'entrais, mais j'aurais voulu être laissé pauvre, sourde, muette, aveugle. Déjà j'en prenais l'habitude. Je nous voyais comme de bons enfants libres de se promener dans le paradis de tristesse. Nous nous accordions. Bien émus, nous travaillons ensemble. Mais après une pénétrante caresse, il disait « Comme ça te paraîtra drôle quand je n'y serai plus, c'est par quoi tu as passé.
que tu n'auras plus mes bras sous ton cou, ni mon cœur pour t'y reposer, ni cette bouche sur tes yeux. Parce qu'il faudra que je m'en aille un jour bien loin, c'est mon devoir, quoique ce ne soit guère ragoûtant, chère âme. Tout de suite, je me pressentais, lui parti, en proie au vertige, précipité dans l'ombre la plus affreuse, la mort. Je lui faisais promettre qu'il ne me lâcherait pas. Il a fait 20 fois cette promesse d'amant. C'était aussi frivole que moi, disant « Je te comprends ». Ah, je n'ai jamais été jalouse de lui. Il ne me quittera pas, je parle que de venir. Il n'a pas une connaissance, il ne travaillera jamais, il veut vivre somnambule. Seule sa bonté et sa charité lui donneraient-elles droit dans le monde réel? Par moment, j'oublie la pitié où je suis tombée. Lui me rendra forte, nous voyagerons. Nous chasserons dans les déserts. Nous dormirons sur les pavés des villes inconnues, sans soin, sans peine, où je me réveillerai et les lois et les mœurs auront changé, grâce à son pouvoir magique. Le monde, en restant le même, me laissera à mes désirs joie, nonchalance. Oh, la vie d'aventure qui existe dans les livres des enfants. Pour me récompenser, j'ai tant souffert. Me la donneras-tu? Il ne peut pas. J'ignore son idéal. Il m'a dit avoir des regrets, des espoirs. Si l'on ne doit pas me regarder, parle-t-il à Dieu? Peut-être devrais-je m'adresser à Dieu. Je suis au plus profond de l'amour. Je suis au plus profond de l'abîme. Et je ne sais plus où prier. S'il m'expliquait cette tristesse, me comprendrais-je. Puisque c'est rêvé, il m'attaque. Il passe des heures à me faire honte. Ce qui m'a fait toucher au monde, sans je me suis plein. Comme c'était des grands jeunes hommes entrant dans la belle et calme maison, il s'appelle Miracle. Non, Maurice, que sais-je? Et une femme se dévouée à Église. Méchant idiot. Elle est morte. C'est certes une sainte aussi à la présent. Tu me feras mourir. Comme elle a fait mourir cette femme. C'est notre sœur à nous. Cœur charitable. Hélas, il avait des jours où tous les hommes, agissant, lui paraissaient des jouets de délire grotesques. Il riait affreusement, longtemps. Il reprenait ses manières de jeune mère, de sœur aimée. S'il était moins sauvage, nous serions sauvés. Mais sa douceur aussi est mortelle. Je lui suis soumise. Ah, je suis folle. Un jour peut-être il disparaîtra merveilleusement. Mais il faut que je sache, s'il doit remonter à un ciel, que je vois un peu l'assomption de mon petit ami. Drôle de ménage. Délire 2, action du verbe. À moi l'histoire d'une même folie. Depuis longtemps je me vantais de posséder tous les paysages possibles, les trucs de guérison et les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. Mais les peintures idiotes, les supports, des corps, toile de saltimbanque, enseigne dans l'humour populaire, la littérature démodée, peintre d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, refrain, opéra vieux, refrainier, rythme naïf. Je rêvais croisade, voyage de découverte dont on n'a pas de relation, république sans histoire, guerre de religions étouffées, révolution de mœurs, déplacement de races et de continents. Je rêvais à tout, je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles, A noir, E blanc, I rouge, O bleu, U vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne, et avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique, accessible un jour ou l'autre, à tous les sens. Je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais des silences, des nuits, je dotais l'inexprimable, je fixais les vertiges. La dérive m'était dans une bonne part dans l'alchimie du verbe. Je m'habituais à la science. J'oubliais très franchement une mosquée, une place d'origine, une étoile de tambour avec le roi des anges, une calèche sur les routes du ciel, un salon de Frénac, un monstre, un mystère, un titre de Dieu, après cette épouvante devant moi. J'expliquais les sophismes magiques, les prononciations des mots. Je finis par trouver sa clé de désordre de mon esprit. Quelques oisifs, un point de de fièvre. Chanter la félicité des bêtes, les chenilles qui représentent l'innocence de l'homme, le corps le sommeil de la virginité. Mon caractère s'écriffait. Je disais adieu au monde dans d'espèces de romances. J'aimais le désert, les bergers brûlés, les boutiques fanées. Je me traînais dans les ruelles puantes et les yeux fermés, je m'offrais au soleil, Dieu de feu. Général, s'il reste un vieux canon sur tes remparts en ruine, bombarde-nous avec des blocs de terre sèche. On glace des magasins splendides. Dans les salons, fait manger sa poussière à la ville. Oxyde les gargouilles. Emplit les boudoirs de poudre de rubis brûlante. Oh, le moucheron enivré à la pissotière de l'auberge, amoureux de la broche. Et que d'issue en rayon. Enfin, en honneur en raison, j'écartais du ciel rayé qui est du noir. J'ai vécu étincelle d'or de la lumière nature. Les joies, je prends une expression bouffonne et garde l'impossible. Je devins un opéra fabuleux. Il dit que tous les êtres ont une fatalité de bonheur. L'action n'est pas la vie, mais une façon de gâcher notre force, un énervement, la morale et la faiblesse de la cervelle.
À chaque quête, plusieurs autres vies me semblaient dues. Ce monsieur ne sait ce qu'il fait, il est un ange. Cette famille est une niche de chien. Devant plusieurs hommes, je posais tout avec un moment d'une de leurs autres vies. J'étais mûr pour le trépas, et par une route de danger, ma faiblesse me menait aux confins du monde et de la cimmérie. Patrie de l'ombre et des tourbillons, je dus voyager, distraire les enchantements assemblés sur mon cerveau. Sur la mer que j'aimais comme si elle dût me laver d'une souillure, je voyais se lever la croix consolatrice. J'avais été damné par l'arc-en-ciel. Le bonheur était ma fatalité, mon remords, mon verre. Ma vie serait toujours trop immense pour être dévouée à la force et à la beauté. Le bonheur, ça douce à la mort, m'avertissait au champ de coq. Ad matutinum Christus venit, dans les plus sombres villes. Ça laissait passer, je sais que j'ai dû saluer la beauté. Impossible. Ah, cette vie de mon enfance serait grande route pour tous les temps sobres surnaturellement. Plus désintéressé que le meilleur des mendiants, fier de n'avoir ni pays ni amis qu'elle sortisse c'était. Et je me m'aperçois ce bleu. J'ai besoin de mépriser ces bons hommes qui ne perdraient pas l'occasion d'une caresse. Parasites de la propreté de la santé de nos femmes. Aujourd'hui qu'elles sont si peu d'accord avec nous, j'ai eu raison dans tous mes dédains puisque je m'évade. Je m'explique. Hier encore je soupirais le ciel, sommes-nous assez détalés aussi bas. Moi j'ai tant de temps déjà dans leurs troupes. Je les connais tous. Nous nous reconnaissons toujours, nous nous dégoûtons. La charité nous est inconnue, mais nous sommes polis. Nos relations avec le monde sont très convenables. Est-ce étonnant? Le monde, les marchands, les naïfs. Nous ne sommes pas des honorés, mais les élus. Comment nous recevraient-ils? Or, il y a des gens hargneux et joyeux, de faux élus, puisqu'il nous faut de l'audace et de l'humilité pour les aborder. Ce sont les seuls élus, ce ne sont pas des bénisseurs. Mettons retrouver dessous de raison, ça passe vite. Je vois que les malaises viennent de notre partie d'université, que nous sommes à l'Occident. Les marais occidentaux, donc je prends la lumière exténuée, le mouvement égaré, la forme altérée, bon. Voici que mon esprit veut absolument se charger de tous les développements cruels qu'a subi l'esprit depuis la fin de l'Orient. Il en veut mon esprit. Et dessous d'horizons confinés, l'esprit est autorité. Il veut que je sois en Occident. Il faudrait le faire taire pour conclure comme je voulais. J'envoyais au diable les palmés des martyrs, les rayons de l'art, l'orgueil des inventeurs, l'ardeur des pillards. Je retournais à l'Orient et à la sagesse première et éternelle. Il paraît que c'était un rêve de paresse grossière. Pourtant, je ne songeais guère au plaisir d'échapper aux souffrances modernes. Je n'avais pas en vue la sagesse bâtarde du Coran. Mais y a-t-il pas un supplice réel? En ce que, depuis cette déclaration de la science, le christianisme, l'homme se joue, se prouve les évidences, se gonfle du plaisir de répéter ses preuves. Une vie que comme cela, torture subtile, niaise, source de mes divagations spirituelles. La nature pourrait s'ennuyer peut-être, mais si nous l'homme est né avec le Christ. N'est-ce pas parce que nous cultivons la brume, nous mangeons la fièvre avec nos légumes à Dieu, et l'ignorance et les dévouements? Tout cela est-il assez loin de la pensée de la sagesse de l'Orient, la patrie primitive? Pourquoi un monde moderne, c'est de pareilles poisons savantes? Les gens d'église diront, c'est compris, mais vous pouvez parler de l'Éden. Rien pour vous dans l'histoire des peuples orientaux. C'est vrai que c'est l'Éden que je songeais, qu'est-ce que c'est? Pour mon rêve, c'est cette pureté des races antiques, les philosophes. Le monde n'a pas d'âge. Mais vous possédez place simplement, vous êtes en Occident. Mais libre d'habiter dans votre Orient quelque ancien qui vous le fait. Et vous habitez bien. Ne soyez pas invaincus, philosophes. Vous êtes de votre Occident. Mon esprit prend garde, pas de parti de salut. Pas de parti de salut violent, exerce-toi. Ah, la science ne va pas assez vite pour nous, mais je m'aperçois que mon esprit dort. S'il était bien éveillé toujours à partir de ce moment, nous serions bientôt à la vérité qui peut-être nous entoure avec ses anges pleurants. S'il avait été éveillé jusqu'à ce moment-ci, je n'aurais pas cédé aux instincts délétères à une époque immémoriale. S'il avait toujours été bien éveillé, je voguerais en pleine sagesse. Oh, pureté, pureté. C'est cette limite d'éveil qui m'a donné la vision de la pureté. Par l'esprit, on va à Dieu. Déchirons ta fortune. L'éclair. Le travail humain, c'est l'explosion qui éclaire mon abîme de temps en temps. Rien n'est vanité à la science et en avant pris l'ecclésiaste moderne, c'est-à-dire tout le monde. Et pourtant, les cadavres des méchants et des fainéants tombent sur le cœur des autres. Ah, vite, vite, un peu là-bas, par-delà la nuit. C'est récompense future et éternelle. Mais échappons-nous. Qui puis-je? Je connais le travail et la science est trop lente. Que la prière galope, que la lumière gronde. Je le vois bien, c'est trop simple. Et il fait trop chaud, on se passera de moi. J'ai mon devoir, j'en serai fier à la façon de plusieurs, en le mettant de côté. Ma vie est usée, allons, fainéantons, oh, pitié. Et nous existerons, en nous amusant, en rêvant amour monstre et univers fantastique, en nous plaignant et en nous querellant les apparences du monde. Saltimbanque, mendiant, artiste, bandit, prêtre. Sur mon lit d'hôpital, l'odeur de l'encens m'est revenue si puissante. Gardien des aromates sacrés, confesseur, martyr.
Et je reconnais là ma sale éducation d'enfance. Il faut aller mes 20 ans si les autres vont 20 ans. À présent, je me révolte contre la mort. Le travail paraît déjà mon orgueil. Ma trahison en bon sur la conscience épouse. Au dernier moment, je t'ai à droite, à gauche. Alors, ô cher pauvre âme, l'éternité sera-t-elle pas perdue pour nous? Attends, bouge pas une fois, je laisse ma héroïque fabuleuse à écrire sur des feuilles d'or. Trop de chance. Par quel crime, par quelle erreur ai-je mérité ma faiblesse actuelle? Nous qui prétendez que des bêtes vivent des sanglots de chagrin, que des malades désespèrent, que des morts rêvent mal, tâchez de raconter ma chute et mon sommeil. Moi, je ne peux pas plus l'expliquer. Que le mendiant avec ses continuels pater et Ave Maria, je ne sais plus parler. Pourtant aujourd'hui, je crois avoir fini la relation de mon enfer. C'était bien l'enfer, l'ancien, celui dont le Fils de l'homme ouvrit les portes. Du même désert à la même nuit, toujours mes yeux là se réveillent à l'étoile d'argent. Toujours sans que s'émeuvent les rois de la vie, les trois mages, le cœur, l'âme, l'esprit. Quand irons-nous par-delà les grèves et les monts, saluer la décence du travail nouveau, la sagesse nouvelle, la fuite des tyrans et des démons, la fin de la superstition, adorer les premiers Noël sur la terre. Le chant des cieux, la marche des peuples, esclaves, ne maudissons pas la vie. Adieu. L'automne déjà. Et pourquoi voulait-on l'éternel soleil? Si nous sommes engagés à la découverte de la carte divine, loin des gens qui meurent sur les saisons. L'automne. Notre barque levée dans les ponts immobiles tourne vers le port de Joseph. La cité énorme au ciel tachée de feu et de boue. Ah, les haillons pourris, le pain trempé de pluie, l'ivresse, les mille amours qui m'ont crucifié, elle ne finira donc point cette boule reine de millions d'âmes et de corps morts, et qui seront jugés. Je me revois la peau rongée par la boue et la peste, des vers plein les cheveux et les aisselles, et encore de plus gros vers dans le cœur, étendus parmi les inconnus sans âge, sans sentiment. J'aurais pu y mourir. L'affreuse évocation, j'exècre la misère. Et je redoute l'hiver parce que c'est la saison du confort. Quelquefois, je vois au ciel des plages sans fin couvertes de blanches nations en joie. Un grand vaisseau d'or au-dessus de moi agite ses pavillons multicolores sous les brises du matin. J'ai créé toutes les fêtes, tous les triomphes, tous les drames. J'ai essayé d'inventer de nouvelles fleurs, de nouvelles chairs, de nouveaux astres, de nouvelles langues. J'ai cru acquérir des pouvoirs surnaturels. Et bien, je suis rendu au sol avec un devoir à chercher. Et là, nous avez faim, par exemple. Si je tremblais, je tiens un peu sur la délice d'amour. Enfin, je demanderai pardon pour ma conduite. Et alors, ne pas humain à nous. Et vous pensez de ce que leur nouvelle est au moins très sévère. Car je puis dire que la victoire m'est acquise. Les grincements aux dents, les sifflements de feu, les soupirs vont rester sous mon air. Les souvenirs du monde s'effacent. Les derniers reprennent les tâches. Jalousie pour les mendiants, les brigands, les amis de la mort, les arriérés de toutes sortes. Damné, si je me vengeais, il faut être absolument moderne, point de quantique, tenir le paganier dure nuit. Le sang séché fume sur ma face et je n'ai rien derrière moi que cet horrible arbrisseau. Le combat spirituel est aussi brutal que la bataille d'hommes, mais la vision de la justice est le plaisir de Dieu seul. Cependant, c'est la veille. Recevons tous les influx de vigueur et de tendresse réelle. Et à l'aurore, armée d'une ardente patience, nous entrerons aux splendides villes. Que parlais-je de ma amie, un bel avantage, c'est que je puis rire des vieilles amours mensongères et frapper de haut. C'est quoi un montage? J'ai voulu en faire des femmes là-bas. Et je serai menacé de posséder la vérité. Dans une âme et un corps. Avril-août 1873.